Kakailan, sensitibo ti umuna kadagiti kang una na damag tayo itaamalam. May balbalakad nga rod ti panakaramay dagiti naganak kadagiti menor de edad. Ti suicide ket may sa a public health issue akasapulan at tupukan ng runan no karaman dito ay dagiti estudyante. Iti Baguio City nairekord ti School Division Office iti zero suicide case iti napalabas at tawen. Iti met probinsya ti Ifugao nairekord ti Tallo as suicide cases ken 8 attempted suicide cases. No pay kasta, impasigurado ti Department of Education Cordillera dagiti pagsayaatan dagiti learners. Report ipaay ni Christine Bornolia sa Baway. Dakkel ti pagyamyamanan ti Baguio LGU gaputa awan ti nairekord na suicide cases ti estudyante iti syudad idi napalabas at tawen. Sigon kini Councilor Vladimir Cayabas, agtultuloy ti panangipaay dagitoy ti programa kadagiti estudyante tapno amuda no anya ti kasasaad dagitoy. Nupay may sa akarit ti kinakurang ti guidance counselor iti syudad. Manipod iti 68 a pagadalan. Nababa iti 10 laang iti guidance counselor. Ang isang tinitinan ng local government unit, meron tayong division dyan sa City Health Office. At saka sa DepEd naman, mayroon pong mga in charge doon. Kanya lamang, isa sa mga lacking natin ngayon ay yung bilang po ng mga guidance counselors. Iti kaudyan na datos ti Department of Education Cordillera. Dumano ni ti 5 estudyante ti reported learner ang nag-suicide. Tallo idiay Ifugao, sagmay sa idiay Apayao ken Mountain Province. 8 nga estudyante ti nag-attempt ti suicide. Amin dagitoy ket manipod iti probinsya ti Ifugao. Nupay kasta, impasigurado ti DepEd car ang nakatutok ken agtitinulong ti LGU tapno matutukan dagiti estudyante. Adapay dagiti na dumaduma a programa a maipapaay kadagiti estudyante. We have our LRPO. Aside from the guidance, we include that in our program na about being resilient. No, it's included. It is a part of the program sa school to always include these topics. Kahit nga if there is an opportunity to include it in classroom discussion, then this will have to be included. Christine Bornolia sa Baway para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.